Tua. Esok kami nuan utusan siap pang natutu di pang belubo terlubobi di tanah rahama rangi. Jadi berjolok siroron nami mulai tema di tuata di sudah dengan di sana. Nah mangaleon sana tinggi nasional berujung lalu sana membuka satu nama ujung. Kubar mani bertoni na tutuatan na tahu yo. Kubar ya cara demi cara senda udari na satu sanario. Lapatan na nunga josor. Songon na manuan eme. Rison na manabur reme. Dia kapadoan dia dapat sebagai dia cara sanario. Siakawi yang gimana perjolo. Sirono nami, dia kaulau nabi natu pamuna. Mereka berjalan do dengan do sonan. Dia kasudena akan umar julo sadario. Di nabi natu pamuna ulo. Saya kasih marwani di mata. Saya berganti manalau bersihkan naro itu pertuata masude. Maka dari oleh tangan muna di bagian yang dihuta. Asagoi akan berdadatan. Nang kaulau siara corota tuaka arina magihu. Padahal dia muda peparani binatang atau logio. Mulamu pribadi mamere. Dia kaulau dadat mawa tahu laki. Mulu secara memfasilitasi kopar di betul itu tuh memang aku pribadi orang nama pegang rumah terakhir. Anak udari masuk ke tujuh bubaran saya kira saya nama internasional nasional macam rokok. Jadi menanti pada tuan asa jumpa masuk ke dunia tua bio toras baik sobo di Belian lagu coba toras dapat persaudian. Dia betul tuh kanan roh mulu wereng. Ala doa pertopak jodoh dua rap doa inaton memang rap pertopak dua berhasil peamu ala sana pertani lama tanda berharga lutut do pertani lama harga lutut do tapi yang nila dua memang dari dulu berhasil dihamu anak kondak ngawrok laki lalu cuma katoras kamu tak persaudian berhuel memang tamyang na sangat mendukung ala bereng saya jadi fisik dia sudah pada ikut sudah geleng nggak berbeda pertul baru begitu pulau dia sebetulnya orang nampal kesehatan mulai hebeng boy ini nih ada pas wasui tetap dari dia patah jadi asal dia tuakan angro tubuh dia nyari dia awak ke peperangan bola kapal malah tinggal nggak ris sudah pama asal parma tuh atas suratin di bar maskur 100 turun dengan dai nasarohai namarha namaragi namat songon napur nadihan memawau tulisan si caro satu rabu dulu rosna dan terpisah sonana tak terpisah so perban tak terpisah gol satu ini satu nono dua kali namanya bagi mah orang di kudio na tua 50 rudol dunia labur jodoh memang labur jodoh alasan nari mentala do fisiknya memang nggak minuru jadi naro di sini saya udah kecil warna sampai kau tujuan dari alana naro kok kayaknya tuh padore ya ke arena satu jadi naro di sini bos dari hamunate Parti perjuangan nasional ngawrokon tapi yang nyodo keberhasilan musuh kota berbagai peparanda amin amin dari aku nama song di sulur tu panggala song ukur gua hasang aporo lubobi mah amora tua kanang ro cijalong muna waka arena magihu sanu ante prima bokke bawal batalong pirtot di luma pagomon dulu pagomon liadong matudoan dung dilek tudoan tunggu maro na persama dulu jadi tawak siakan kang namanya namakan dulu dia taki bagas dui naro jadi itu naro asa tadi dah
hinaulina dari ganda tubuh nyari jangan pe saat suruh bahasa dua tiap saat ada naringgan hata himbau cek kami doh hita nomor dua tubuh mengapu hita bang perorasan horas semua susun kami horas tidak ada orang lagi gawe jalan horas kata kita betul seperti mulut menagari pakai mula beliau kama bah mudah-mudahan gawe hipason tok kabikennya alai mulut menagari boni beli pakai munaon mulut menagari boni beli pakai munaon sehingga dia di bata penasihat negara. Atas nama masyarakat desa Indonesia, pemerintah desa Indonesia naruh tua memang berduka cita taringut tu permodingi nataras tahun. Yang 3 hari ngahita rupa Jepang tiap hari tiap malam berbicara kita cerita manga semua dia bi ba atas semua ini tu memang pernami tu sok semua ini juga sendiri. Taringut dia kena merhuas dia kara nama jama kami minta maaf mulut ngorong hurang masih malum maita naik sebesar nawi tua musuh naik tua sabaran apa patis manusia kalangan sabaran nama Asia mata mertua di bata seluruhnya tani ula hatani domat tubuh hatani tua ni panggung lubun saya di pasau itu jalan saya unang ma di paralang kalangan so ini mah hata nggak boleh terpesat au tua muna horas marita pirasat boruni hasuhuto madok mangratiro disudena paniro muna ala nibasani Tuhan boy tulus merdalan dengan ulang parsari merdoni natulang nabi so jadi soniro dia mau kerja nami dan nama tulani madok kata nauli tua kerja nama tapotok kita di bagasan yang nari sabotaro jadi duk somoni be hadapan apuo sian hami boru foras mahita saluhna budima boyro honokku lunga 90% ulo to boy tentang alani sudene wasole tuhado mulyate madi hamuna amat teraja perdede sejuta sudah galu boru hula-hula lumobina amat para desa di sudene hata nauli hata ringgan na penasapu na tuangi tanyang mas tanyangan matutu asang dia songon na komunay boyen yan hula kami di rohani na tua lumobina na rohani mata asapun nami ma songon na tua tutu may na duhur tutu may na lode sudena hata nauli hata ringgan saunang manguwa saunang mamose so manila hata pang puncak kami bulan dia sudon bulare Dimulai mahita marende siya bukene nomor 700 tulbloba. Nasa tolma ikomate ikomago sibuki. Namangolu ikomate asa tungninggam museng. Daging odo kabebake jala ikut do malake. Asa sogo bakiti tuasana punai. Kami itu kamu na siap kuliah tadi, ima sama pasahaton transbunga,
nang marijumulo na tuwa-tuwa na kahulong yon bahwa naturo kami berduka cita sonari iya modu ni jol maon di patudot sa do tubunga mangertang do yang gumanugo na alay manos do yang godunggo talina alay na apostol hatta narodo silang ni Kristus padua ko jomay siyan dosa ison arat lumpot kami seperti tadi ima sama statukan ni pumata mang sama tiya pion las maruhamu na majalo modo na na yung pangaman muna do sa luhut na paparan na doon saya makarhuntulas ni rohamo sa luhut na modo na yung tatyo muna do gabi buni saya maglipagad na mahasil ni nanyolo muna sa luhut na sudi paparan din na doon utima na paado-pado bakini ina na kinahulungan ni Rohata dan pala sa di aliling na bibere mo muna toras muno au muluhu paborhat sumunun akaina umat kuno yang marumur 10 tahun sehira na yung manetik do ilukku buasa alahira na sutuk do pamalusok kutiba nang pipadita au ruti 2 mula tanggal seda Januari holan say huhuba si ulaw di tonga-tonga ni Huria etor sedo omak kudo nasurodo padita ina nang pehudo rupani oma boto padita do anak mulikku alay itor si parmisi do siya parhalado di dia pi umar hubas tanggal sedai laos mula mau musibor ini madapoton keluarga do Huria pakubasiyo memang mau lebih naik pangarujurujion hirana swarong do balus ni nabinay non tunatoras tabayakum ma siya bulan au di pagwabono mako di pagudang-gudang mulai siya na met-met di pasikolahon nang pasasitong na agoy pati terang alani umakku ido tak ni simado di bahay tapi saya berjuang untuk demi mencapai cita-cita uula dosa nga tumpanang tu dia ala huboto do kia dan ni natorasu ala ni idong molo si siti upabor haina itor say hiranang manetik do ilukku ala niya ha lebih hebat tanggung jawab seorang ibu seorang mama kepada anak daripada bapa jujur do margabus ina tu yana konna nang pesa sitong na malay do iba na alay do nga putong biwa man asal maadong ang langon ni yana konnay mula hurang siya piyaw masa ito sa gariyon nang ipabuwa tuwaw usong kuma na lihutay basa nang ipabuwa ma unang nga pala trigang bunyan ulaw itulah tanggung jawab seorang mama kepada yang dilahirkannya di tonga-tonga di pardalanan ni ngulu dan nakakaro kita na buwi magbalos aw sa darion nasubuy do hubalos nang pese rutina urubani oro opat tali mulat kutinggal hon pas kape tori telepon do ay mo to ma ini suasana pas kadaw nang ikorrodo in nagan molo hubato orang iben majut ro ilu begitu sangat sungguh luar biasa tanggung jawab seorang mama kepada anaknya dan gurunya imah hibat ditanggung jawab ni ibu margabu si mana tu dirina margabu si mana nang tuaka ianak kon ala ni ido na huluk iya sa lupa porha una ito sehir na manete ido ilukku ala nang hubilang idang sedia na hubeni maralupon omakku ito nga to nga di pardalanan ni nguluon nang peluhurok na kibuyaw gabi padita sa sitong na tangyang ni day nang dui alaydang ala ni papahinan na ayaw na berkurban gigih memperjuangkan hidup saya dalam maulid nanti mah dilihut di bata pasu-pasu tuak kaya nak kunuai ido neng dohonokku itu adalah tangian doa seorang ibu di tonga-tonga di pardalanan di nguluon ala ni ido macahit lungudo di persirangan inang penaung lanjut usia saya di umur di inang otai itu pulpitu mama 90 tahun depan idok na nang pesia pulo ale hirau kipas oma idol ning yonokku ala say buido bebana lau tu gereja rutin tiap minggu
na tapi ditaruhan at kanamar kurong hiro molo hupatorang ima lungunna ima hacitna na tinadikon ni seorang mama ditonga-tonga ni keluargai dipaingot mari kita membalas budi kan iduling duhonon mari kita membalas budi tu kita saluhun na narotuson iduling duhonok kunuay ala durus mudarna hira mirip do Tuhan inuay durus mudarna holang laho manubuho kita ima gabaran ni tanggung jawab seorang mama ditonga-tonga ni perdalanan ni ngoluo alay sudi inay sa tokit dohita di Portibio molo dilehot debata kesempatan na uli selama kita hidup di dunia ini mari kita berbuat baik tudong ata tunato rasta doho tu halak na asin idoning doho no diturpukon alani doha tangi debata di Filipi 3 ayat 20 di Banua Gijang do sabulota sianido tarpaima si Pangulo hita Tuhan Yesus Kristus kita hidup di dunia ini adalah sementara alani molo dilihot debata tu hita kesempatan ido na pinaingo ni Apostol Paulus tuhuria Filipi anggo Portibion kalahu salpudo nangado kita na manur hosa dangano kita na manur gajang ni umur alani i Rasul Paulus mengingatkan kepada jemaat Filipi kalau Tuhan memberikan kesempatan bagi umatnya menikmati keindahan ciptaan Tuhan mari kita berbuat sesuai dengan yang diinginkan oleh Tuhan ala satok kidohita dangado kita nama boto rupani umurta alani molo satok kidohita di Portibion di paingok ma dan di Soko alai lawan utuh kita ditiki di dia do di Portibion saliling mangolu hita ima manutuh kita tu dia do hita bongot taduan Tuhan Raja Banua Gijang ido manang tu rura nagok partangisanon ayang go Portibion inganan partangisan don partangisan do hape anggo basianganon itu satok kidohita di Portibion alani imolo satok kidohita di Portibion di paingot hatangi di mata surgoi do sabulota surgoi sambulota doi anggo di Portibion kita bersedih marsak maheu roha dohot pikirat alani isa pulo ni ngolu ni harak na porsia ima surgo na pinarade ni debata diaka na makka porsia ibana surgo na pinarade ni debata diaka na makka porsia ibana ise do na bomo tusi ima halak na takas makka ngoluhon hata ni debata ditonga-tonga ni perdalanan ni ngeluta anggo sabulon ito dita ima suruko hasolani alani postro kanami siya tonga-tonga ni huria nangpe songo dia gajang ni umur ni natorastai na pasti say marhurang gajang do ido na indonok mula hudok na kinumur ni natutui siya pulo pangiduan yan nakapala 100 kanima pangiduan tapi kita tidak dangboy hita manatuhom alani postro hakku di tonga-tonga ni parsorat tadi bagasa tikon Rasul Paulus mengingatkan bahwa dunia ini kita adalah singgah sementara satok kidohita di Portibion alani mulu satok kidohita mari kita selalu berusaha membuat yang terbaik di hadapan Tuhan alani bohado hita sahatu si ibarat ni pertandingan idunwai na subuh idohita bangsa Indonesia ini diganti marupani pelatih ni PSSI asapui sangat tubinis tentu melalui proses yang sangat panjang dan kekuatan yang dibutuhkan agar sampai ke garis finish song di mana inangon terlumu di hukuman di pargogo itu hanima ho magkabaluhon inangon di hatuomo laus titiponon nami do amangon lunga madua idoneng dohonokko songon naposo ni debataaw ikon sarihono muda dongolu ni amangon jangan sempat keluar air mata sian si malolongna
aladang adong marpanarihon Tuhamu nagkana marohawarangi huweleng kamu songon na poso ni debata dipakai debata kami titipkan songo padita hutitipo Tuhamu nuaing amangon lang sa dia liling nabi nguluna di portibio yuek kamu ma nadinggan asalas rohana madapot tonise Tuhani margugo mahamu keluarga di pasu di bata masa luhut hata di namar holong ni roka tau pasu-pasui dabbaniakan na ngadong di tonga-tonga di keluargamu asalam tabalas di rohamu na semangat muna lah mamuji pasangapun di bata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngudomu amin martangi yang mahid Lo asau asalau tu Yesusku tu nadau. Ai malumu doroh aku madapoto debataku asa dilabung na au asa dilabung na au. Diramoti Tuhan de bata maho lau ruar dohot lau bongot ola nion rodi saleleng nileleng na amen marede mahita harus ditutup ma Kolong dorohan ni debataku kolong rohana totong diau. Batu pado halu aku marhite-hite Yesus anak nai. Tari hotau di wae dosa naso tarbai malu au. Sonang mamudum hona mertuai nama radian sianu launi. Sonang mamudum hona mertuai nama radian sianu launi. Nani ulamu di hajol maun
jalan na mangihuto tu surgo. Nani ulamu di hajol maut jalan mangihuto tu surgo. Oru si majuta Syatano do para mula di dagingmu mula megabitano. Alay Tuhan di batana manopaho doho Tuhan Yesus Kristus na paluan ho siya dosa doho tod di parbadia na majuho Tuhan uluan na surasuda ima mangaraboti orbu ni bagkempay maro ari parpudi martua doa kana mate marhite-hite Tuhan ni ola nion olo ninna tod di asa maradian nasida sian akka ulaon na ay na mangyutu nasida do akka na niuda nasida be martangiang mahitang. Ali Tuhan de bata amanami na di Banua Gijang hodo de bata na punahami ro di sudeng ulunami sailehon mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha kami paimahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saha tutangamu mator dinami doho daging nami asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami sailehon mator dimi manogu-nogu kami asa diramoti kami molo hubolu sami rura ni linggoman ni hamatiani asima rokam say pamasuk mahami sogot tu kasonangan na sundinggani amen pinasaha ma tu keluarga madabutano songo persirangan marhiti hap Ke pamatakon sian tanomano. Elomu sepamatakon sian tanomano. Suang mangulu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangulu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Rak pasahato mahita di tangiang aliyamanami. Aliyamanami na di Banua Gijang, sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajon, sa South Malong Rokam di Banua Tungon Songol na di Banua Gijang, kami sadarion panguluan siap hari, sa madusa nami songon panisa nami, di dosa di dongan na mardosa tu kami, unang kami tumihon tu pangunjunan, palunga mahati siyan pangato, ay hodo na punang harajaw, lobot tagugong, rodia sangapon sa liling-nililing na, amen. Asinirohan itu kata Jesus Kristus, dohot holong siya de bata amata, dohot parsahora siya tod di parbadia ma, na madongani hamu sa luhut na. Amen. Mari di Usaha pelakana Tuhaso nangani, Tuhaso nangani, Tuhaso nangani. Tuhaso nangani.